i à dite: «Frut, va in macelerie, becjarie, macelerie, va a cjoli un poleç.» Alore va: «Bundì, mi mande gno pari a cjoli un poleç.» «Sì, ma tu dîs chei di 5 euros o chei di 10 euros?» «No sai, parcè?» «La diference e je che chei di 5 euros a son muarts di AIDS, chei di 10 euros a son muarts normâi.» «No sai», al à dit, «tornâ a domandâ a gno pari.» Torne a cjase, domande, al rive li: «Alore âtu domandât?» «Sì, gno pari mi à dite di cjoli di chei di 5 euros.» «Sì, ma âtu dite che chei di 5 euros a son muarts di AIDS, parcè no vuei fâ brute figure.» «Sì, sì, i ai dite, ma gno pari mi à dite che nô il poleç o vin di mangjâlu, no di inculâlu.» Insome, i à dite: «Pieri, cemût vadie?» «Mâl.» «Ce isal sucedût?» «O ai copât le femine.» «Come? Tu âs copât le femine?» «Le ai cjatade taliade cuntun om.» «E no tu podevis copâ l'om?» «Sì, o copi un in dì.»